Lai thangnai 27 tarik 11 mas 2023 salmarini tangsalni sarik horni 7 pm ni jorao nukhungni bebak borok rok nok khibui kami kaisa kailai pandao manjangna bagui thang laikya phiaba asomsa satini hor bai nok khamui bebak nok khamui thapla chaka Kuwai singi sora 1 nong wat Lathakolok kamini takuk Somendro Debormani nok khamui thangmano koktoma manui thangui subasu khlaikya maya gunang Tipra Mothani Sengkrak tei Sengkrak Juksong Kuwai District Political Working President Tritit Deborma Vice President Subal Singh Deborma Block Committee Member Manoranjan Deborma tei kubuni adong Juksong ba thangui manjaka naitongni jayakore Hukumu TV Mosmi simarok sena. Kai bahai ki nok rok kham kani tong mani khai to thandai ngo sal tong sene kai chung dugano than tong mani gai phayo an porba no lem phunangoi akana botte chakka level certificate than tong sani botti chebo nang thaka bo chung sai malia jeb kori nogo ngoi kebole sok hi jeb sogya tam kham kani ani je mani tongma jotono tv hoite dekara joton khambai kata bisna thumani tumani jotono borok rok kebo kham ka borok kota unglia borok khamya kai mo ki nok rok sorkari nok de no na no ni no sangoi chung nok katal khai phemansa nok rok subasu mamang ka sorkar kustamaya maya ko ration card rok ko tongbai ration card tongo ration card kai APL ta ration card kai tongo te kobuni ko ani charani atu admit rok ngoro te jotono de jabe jotono kham thamai kata abok chungmalia kaos potro bolte je nukhung je mani chungman chung emato sori siming maru go asung te kuno noko te mani nor malu glia sang kai service mo khobor di jai ako abai rimalia chung abono ani giano se phali anga tu khobor khanya ta sinimong sagare kagani bomu kya sagare ani bomong kai Somendro Deborma mo parani bomong kai 1 nong wat Lathabari uradan akhara nukhungo khorobo sutong kagano chung khoroktam no ko chung kunui aga busa masa tong tam rok khaisa gano chung ko dugan rok rioi chai tong mani ta ga dugan lobo o manui tuya konoi dugan bai ang ngo nok haksal ga nogo phai dai tim phayo ga o phalna somoi ga tlang goi dugan tlang goi phaloita busuk rang ni kong ka ang tuma kai 15000 ni mal toi to phemani abon thamai jata ni ga dugan kira tong kai abon maru ka nogo je tong kai abo maru lia sir tamni bagi no to bagi ma phoro ola ko Pula hambai sini media person sono sono salbrum logiroi tonga bagi nono belaka hambai sung tini haino hai chubona ma phakya sung chubona phamani ingkai sini 26 asana bari constituency ni bisingo khojak sini purbo singichura eba purbo singichura kamini ADC village Lathakolok kami hijago 2 number ward nakade 1 number ward ora sini chakra angana bazano nukna sini chakra Somendro Deborma bini nok thangnai hora tamnai chati eba lem ni simi hor nangai khamma klaikya tangi chati no hor kham kai mala bong nok du ko current krija borong nok boro phaima bisi balaya ko nok katal no ga current bo krei chokje eba
sini borok sini tibra sarwa chung sati ma tongjo kareng keri janga sati no hoite bongni riwo nangai rini hoite gas nangai bong nok nukungo jotono khambai ga mungsa kerikha gas hoite armo khai tv bani ni kagos potro je tongmani mani songdanai chadanai hoite je tongmani bebak khamai ka thujanai bo mungsa kerikha tabo bongni mungsa bang kre awan bagai chung borok je nama suto chung rimeya haipeno chung mairun rok tei nini songsomnai de kare rok aba hero kitarikha tei kombol aba hero rikha chung bukha tote bo tong rinani haipeno chung suji aba kicha aba tota borok choli mandrok ungtu hinai chung abo rima kalayo ora chung tini phaimajak khaikya angni ji khoi political district ni working president anbu trithit deborma tei an logi phaikya ora chini 26 asram block committee ni vice president chini boronglang subol singh deborma tei phaimajak khaikya chini block committee no chini committee member Omit Deborma tei tongo chini agri substanding committee ni committee member chini boronglang chini dasomon tongo tei kwangma chini Asif tei Manav Mendro song tongo tei logi oro tebo tongo ang jotoni bum kholia chini Sukuram song hoite anwa khai chini Dauton song kabunga tongo tei oro chini lathokong no chini borong chini Daukil borok tongo kwangma ang jotoni bum kholia chunga bakhino rang dino khoksa khoni ke chung borno richu phakya tei busang dino chung bongni nok nukungbo chung bahike kichamicha bahike chung tangiman abo chung suba chu khanya hanai chung wasujak busang no chung bahike man palke salaya gnai tei chung tebo kobungnai chini o anchoyo kublai thangjak chini LP sar chini sar onimes borok phai naifene chung khakhe borno chung khobornai emergency ke chung borno khobori mayako tei chini yam tongo chini sar onon to borok phainai tei sini junal chairman bo tini phaina tongon bo phaimalia beni sangmage next time ro chung borong toi tei sa visit abatei nok tangphudu chung suba chu khainani chung wansulai tongo bai